Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей къэрал драмтеатрымрэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал телевидениемрэ къагъэлъагъуэ. ӏутӏыж Борис, Мыстрэ Мыстрэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ Къаздэхъу Сулътӏанрэ Мэшыкъуэ Фенэрэ фагъэкӏылыну къыщыфпэплъэ спектакль-бенефис Жьэмыгъуэ Африкэм. Фызыхуэзэнухэр узижэгъуэнхэ Жьэмыгъуэ, Чэфыжьокъуэ Хьэбэт, Шыбэтӏэхъу Хьэжмуд, адрей-мыдрейхэр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр. Щи, дыхьэшхыфыну зигурэ зи щхьэрэ зэтелъ псори фыкъеблагъэ! Шекспир зэгуэрым жиӏэгъащ: Дунейр театрщ зэрыщыту. Ар нобэ нэхъри хьэкъ тщищӏащ мы зэман бзаджэ дызэрытым. Шекспир, Шекспир уэ къэбгъэщӏа, трагедие куэд гуузу, ауэ сабий цӏыкӏу джэгу къудейуэ аращ, ахэр ди нобэм елъытауэ. Дуней трагедиер зыщӏегъэст. Режиссер нэпцӏ къэунэхуахэм ди нэгу щӏагъэкӏыр махуэ къэс. Псэ куэд щагъэн спектакль ахэм гушыӏи хъунут къыхэпщӏыкӏ, ныщхьэби мы фызэдгъэплъынум. Арщхьэкӏэ гуауэм сэ гущыкӏ хуэсщӏащи, сфӏэфӏкъым нэпс лъэгъуэну. Хъужыкъуэу щытми нэпс щӏэбгъэкӏ, щрет ар гуфӏэ нэпсу арщи. Иджы макъамэр зыдохъуэкӏ, дыхьэгъ жыхуаӏэм дыхыхьащи. Актерхэм зэшыгъуэр дапщэщи ди бийщ. Актерхэр дунейм дытетыху дысабийщ. Ди жыпыр щынэщӏми дигу хэщӏкъым, ауэ махуищ къытцӏэуамэ, щӏамыту ӏэгуауэ. Ар гуауэщ ди дежкӏэ, къытхуэфщӏи гущӏэгъу. Фигу хуабжьу дырихь хуэдэу зыкъыщывгъэхъу. Уэйжи, ахужи, фигу хуабжьу дырихь хуэдэу зыкъыщывгъэхъу. Иӏэ зыкъыщывгъэхъухэр! Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Иджыблагъэ Налшыч къалэм щыщ Гуащэмыдэ хьэблэм къыщыунэхуащ зы нысэфӏ дыдэ. Уи псэр ебгъэшх хъуну Емынэунэхэ Анусэ. Ди япэрей дыхьэгъым зэреджэр аращ, Анусэ и письмо. Маэстро! Къыдогъэблагъэ. Къалэм жьэм щхьэм. Хэӏэтыкӏа нагъыщэ гуэр. Утӏыпщ, утӏыпщ. Нысэфӏым къыбгъэдэкӏыу гуащэфӏым деж кӏуэ письмо. Псом япэр сэламщи, сэламу щыӏэм я нэхъ гуапэр удох, Гуащэхъан. Сэлам нэужьым уи узыншагъэм сыныщӏоупщӏэ. Дэ мыдэкӏэ укъытщӏэупщӏэмэ, уэ узэрыдмылъагъу нэхъ лажьэ диӏэкъым. Ауэ а лажьэр нысэхэр зэрылӏыкӏ лажьэшхуэхэм ящыщкъыми, ягъэшхуэ къыдэмыкӏрэ, Тхьэм и шыкуркӏэ допсэу. Допсэу, Тхьэ. Мы тхыгъэм укъыщеджэкӏэ, мыр къэзытхынкӏэ хъунур хэт? Хэт и Анусэ, хэт и письмо жыпӏэнурэ, дауи, укъэуӏэбжьынущ. Ауэ щыхъукӏэ занщӏэу зыкъозгъэцӏыхунщи нэхъыфӏщ. Нэзытхыр уи къуэ закъуэ Мухьэмэд и щхьэгъусэ Анусэщ. Анусэкъым. Анусэчкэ. Си теплъэр уи нэгу къыщӏэбгъэувэжыну хэтрэ гугъу зомыгъэхь, Гуащэхъан. Уэрэ сэрэ игъащӏэм дызэрылъэгъуакъым. Дызэрымылъэгъуа пэтми, илъэс 93 хъуауэ суринысэщ. Блырэ. Уи къуэ закъуэ Мухьэмэд Тхьэр акъылкӏэ зыхуэупсахэм ящыщкъым, Гуащэхъан. Ящыщкъым, Тхьэ. Уэ зэрыпщӏэжщи, абы къыхэкӏыуи перестройкэм хэкӏуэда къулыкъущӏэ закъуэтӏакъуэхэм яхэхуащ. Хэтым хэтурэ партым дихьэхыӏуати, адрейхэм ещхьу занщӏэу джэдыгур хузэгъэдзэкӏакъым. Абы къыхэкӏыуи ӏыхьлыуи ӏэулэдуи щӏыгъуу къыхуэдзэуа къулыкъу тӏэкӏур ӏэщӏахри, кӏэфиепщу урамым къыдэнэжащ. Урамым къыщыдэнэм къэгубжь и партбилетыр къищтэри. Уэрей, жылэр къысщӏэплъу згъэсыжатэм, згъэсыжа. Игъэса мыгъуэр ӏуэхут. ӏуэхушхуэр партым и щхьэр къеӏэтыжри аращ. Абы къигъэзэжрэ уэста билетыр дэнэ пхьа? Жиӏэмэ. Уэлей, зыгъэсари дэпсэуари щымыщхэм щрагъэтӏэхъун мыгъуэм. Сыт мыгъуэ пщӏэн, Гуащэхъан? Алыхьым зы къуэ къуитарэ, ар и жьэм щхьэму къыщӏэкӏамэ ӏуэхушхуэ мыгъуэ. Уэлэхьи, ӏуэхушхуэм дэ, Тхьэ, ӏуэхушхуэм. Сэ ягъэсыжу си гугъар я партбилетхэрат, арщхьэкӏэ дэнэт обложкэ плъыжь цӏыкӏухэрат ягъэсыжыр. Хуей хъумэ, я партбилетыр къызыкъуахыжыну хьэзырыпсу щысхэр. Дауэ мыхъуми, Гуащэхъан, уи къуэ закъуэр уэрамым къыдэзнакъым. Къулыкъу зыӏэщӏаххэм шхапӏэ кърат хабзэти, мис а хабзэм тету шхапӏэ гуэр къыхуэдгъуэтауэ къэралым и лыр зыщӏыпӏэ дей къыщешхри щысщ. Янсри дагъэшхым, уэлэхьи. Иджы, Гуащэхъан, мы письмор нэстхынкӏэ щӏэхъуам и гугъу ныпхуэсщӏынщ. Зы махуэ гуэрым ди щӏалэ цӏыкӏу закъуэм и пащӏэр къызэрыкӏам щхьэкӏэ выщӏэ хуэдукӏарэ, уей-уей жезыгъэӏэ гуэрхэри къедгъэблэгъауэ дызэхэсу. Си хрусталь бэлагъыр шкафым къыщыдэсхым, дыщэхэкӏхэр зэрылъ шкатулкэр къэублэрэкӏщ. Уркэхэм сызытраукӏэ пэта дыщэ фащэ тхьэгъуфэгъу къомыр къищэщщ. Ахэр къэтщыпыжыну зэрыбыну дыхуежьэри, ди гарнитур плъыжьым и щӏагъыр щӏэтщыкӏыу дыздэщысым. Къыздихуари, къыздикӏари дымыщӏу зы сурэт гъэщӏэгъуэн гуэр Дзыгъуэм намышхысыпауэ къэдгъуэтащ. Къэдгъуэтар къызэпытплъыхьщ, нызэпытплъыхьри, абы къиплъ цӏыхубзыр зэдгъэщхьынури, зыхуэтхьынури дымыщӏэу зыкъомрэ дызэхэсащ. Ар Маргарет Тэтчер ирамыгъэщхьай, ар Наинэ Иосифовнэрэ Раисэ Максимовнэрэ ирамыгъэщхьай. Сытми, мыухыж зэдауэр ди унагъуэм къихъуауэ дызэхэсу уи къуэм сурэтыр зыӏэригъэхьэщ. Хьэщӏэхэр игъэбэлэрыгъри, а гууз мыгъуэу къыщиудащ. Мамэ! Мамэ! Уэлэхьи, си мамэм ей! Абы лъандэрэ уи къуэм и жейр къутащ. И пырхъыр кӏуэдащ. Шхэ жыхуаӏэр иӏэжкъым. Бгырыпхым я нэхъ кӏыхьыр къемыкӏуэкӏыу щытати, иджы мис. ӏэкӏуэцӏыр зибг жыхуаӏэм хуэдэу килограммищэрэ щэ ныкъуэм зэрыщӏигъу щымыӏэу къэнащ. Махуэри жэщ. Жэщым мэӏуэщхъу. Къиӏуэщхъухэм сыщӏэдэӏурэ сэри гууз срихъуным сынэсащ. Аращи, Гуащэхъан, уэ упсэужу щытмэ, дауик, Щхьэлыкъуэ ущопсэу. Шалушка на Ущопсэу къалэм зэщӏищтэу хуежьа адыгэ къуажэжьым. Абы къыщалъхуа усакӏуэ гуэрым итхыр пэжмэ, Щхьэлыкъуэ хуабжьу къуажэ дахэщ, зэӏузэпэщ, къыщыпкӏухьынкӏи гухэхъуэщ. Абы мыӏэрысэ плъыжьыпсхэр щобагъуэри, кхъужьӏэрысэ гъуэжьыпсхэр щывагъуэпэбжщ. Мис ахэр къыщепхьэлӏэжкӏэ. Зыщомыгъэгъупщэ, уэ фӏыщэу укъэзылъагъуу, зи напӏэщхьитӏыр къытебэга уи къуэ закъуэр зыщӏыпӏэ зэрыщыпсэур. Къытхуебгъэхьын, къытхуебгъэшэн ауэ уи мураду, фыщыпсэу фи псэупӏэ жыпӏэу дыкъэплъыхъуэу удэмыт. Хуэзанщӏэпсу Щхьэлыкъуэпсым зэпрыплъ, зэпрыплъи бжьэпэм тет. Абы зэрытетым и щӏыӏужкӏэ этажищу зэтет ди унэр нэкӏэ къэлъыхъуэ. Къэбгъуэта нэужь ищхьэкӏэ дыдэм дэплъей. Абы лъэуей гуэр мансардэкӏэ еджэ иӏэщи, мис а мансардэ хъужым пщыхьэщхьэр хъуамэ зэрыбыну дыщызэхуос. Дыкъакъэ, дыпщӏыпщӏрэ махуэм къэтпщӏар жэщым дыуткӏэпщӏыжу. Пэжу, мы ди къуэ цӏыкӏу закъуэр тӏурэ-щэрэ ягъэтӏысащ. Ди хъыджэбз цӏыкӏу закъуэри щэрэ плӏэрэ къытфӏрагъэкӏыжащ. Ауэ езбы и ӏэр тхъум хэлъщ, сэ си ӏэр фом хэлъщи. Фомрэ тхъумрэ зэхэтпӏытӏэу фопӏытӏ тщӏа нэужь, хьэ гъуэжь и быну псори къызэхуосри. Хьэпсым исари япэ сорт мэхъуж. Анашист, тхьэ. Къытфӏрагъэкӏыжауэ къэкӏуэж ди хъыджэбз закъуэри къэмысыжкӏыщӏэ япхъуатэ. Якӏэщӏыбоупкӏэм, уэлэхьи. Аращи, Гуащэхъан, дыбэрычэтщ, дыарыхьмэтщ, уи къуэ Мухьэмэди мис, чэфу къысхуашэжарэ, жэз нэрыплъэ гущэр дызыӏуилъхьауэ Щхьэлыкъуэпсым нызэпроплъ. Нызэпроплъри, гукъэкӏыж ӏэфӏхэр къызэрыдохьей. Гукъэкӏыж ӏэфӏхэр къызэрыдохьейри кӏэщӏкӏэ яужь иту бэмпӏэгъуэшхуэ гущэхэр къызэрыдовей. Уа, дуней, сыт мыгъуэр ди ӏэмал? Дынызэпрыкӏынути, Щхьэлыкъуэ псыжьым и нэр къыщопкӏри, зэпрыкӏыпӏэ гущэр къыхуэмыгъуэт. А дынэлъэтэну мыгъуэти! Дыкхъухьлъэтэншэщ. Дынызэпрысыкӏынути, Щхьэлыкъуэпсым кхъухь щыземыкӏуэж. Нызэрымыкӏуэжыфынур хьэкъыу щыпхыкӏкӏэ. Къакӏэрыху яфӏэкӏуэда шкӏащӏэм ещхьу, бжьэпэм тоувэри. ещыхукӏэ нобу мыгъуэ. Буункӏэ ирикъуа нэужькӏэ аркъэжьри, шагъырыжьри, бампӏэгъуэжьри, уэрэдыжь гущэм хуокӏуэжри, мис мы си кӏэкъуащӏэм къыкъуотӏысхьэжри, гууз мыгъуэу къыхедзэ. Щхьэлыкъуэпс мыгъуэм, щхьэлыкъуэпс мыгъуэмрэ уэ-уэ! Кауэ жыӏэр гусэ. Къэдаӏуэ-тӏэ, Гуащэхъан. Щхьэлыкъуэпс мыгъуэм рэуэуэу и нэр къыщӏопкӏри. Уау, уау. Дыкъикӏа мыхъу дынимы, уэйрикӏыжыфри. Уау, уау, уау. Мыр езыри хэтхэ ящыщ жыпӏэркъэ? Уау, уау, уау. Фыздэгъазэ и къуэкӏэ ди Мухьэ уэйри, Мэджий. Уау, уау, уау. Дэ зы махуэкӏэрэ уэ укъэдгъуэтыжтэмэ. Уау, уау, уау. Джэдлыбжьэ ӏэфӏхэмкӏэ зыдгъэнщӏы уэйри, жынтжи. Уау. Аращ, Гуащэхъан, си письмор абдежым щызоух. Уи гуэгушыхъухэм кӏуапӏэ дащӏынкӏэ сынэгугъэури, нызоутӏыпщ. Утӏыпщ. Лети с приветом. Вернись с прод ответом. Си къухьэжыр ди зы жэщ, уэ насыпыр бдэзугуашт, мы ди нэгу щӏэкӏахэм сыхуозэш. Гъащӏэ щыхъукӏэ псысэ куэд, щхъуэкӏэплъыкӏэу плъыфэ куэд, ди гупсысэ щэхухэр яузэд. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ укӏуэда, лъагъуныгъэ дахэу сыгъэкӏуэда. Илъэсыщӏауэ сыргъуос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Уигу къихьэжмэ ди зы жэщ, сынолъэӏу сыгъэхъу уи фӏэщ, си пшыналъэ дахэр бдогумэщӏ. Къызэджэжыт си блэкӏа, Си гум дыркъуэ тезыдза нэ дахитӏу ди Тхьэм къызита. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэла, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Уигу къихьэжмэ ди зы жэщ, адэ жыжьэу мазэм хэщ, си фэеплъщи ар умыгъэзэж. Къигъэзэнкъым фӏы блэкӏам, насып унэу къутэжам, пщӏыхь ухэту зэ къигъэзэжам. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэла, дахэу къутэжа. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэла, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Адэ жыжьэу жэщым къыхощ. Адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Дэ сэ зэрыжысӏащ, фэри зэрыфлъэгъуащи, Актерхэм зэшыгъуэр дапщэщи ди бийщ. Актерхэр дунейм дытетыху дысабийщ. Ди жыпыр щӏэнэщӏми ди кур щӏэмауэ, махуищ къэпсэуамэ, щӏамыту ӏэгуауэ. Ар гуауэщ ди дежкӏэ, къытхуэпщӏегъуэжагъ. Фи куэбжэу дырихь хуэдэу зыкъытщыхъуагъ. Уей-жи, ахужи, фи куэбжэу дырихь хуэдэу зыкъытщыхъуагъ. Апщи! Хэтхэр: Мэшыкъуэ Феня, КъБР-м и цӏыхубэ артисткэ, Къаздэхъу Сулътӏан, Российскэ Федерацием и заслуженнэ артист, Лу Рэмэзан, Адыгэ театрым и артист. Спектаклыр зыгъэувахэр Теувэж Сулътӏанрэ ӏутӏыж Борисрэщ. Художникыр Пщыхьэщӏэ Хьэсэнбийщ, композиторыр Даур Аслъэнщ, балетмейстерыр Пащӏэ Рамелщ. Спектаклыр гъэувыныр къызэзыгъэпэщахэр: щыгъынхэмкӏэ Дыджэ Тамарэ, реквизитхэмкӏэ Пекъу Аннэ, гримыр Тхьэгъэзит Розэ, радиоӏуэхухэмкӏэ Къэжэр Мурат, сценэр къэгъэнэхунымкӏэ КъБР-м и заслуженнэ лэжьакӏуэ Соловьёвэ Лидэ. Спектаклыр къэгъэлъэгъуэным елэжьахэщ. Редактор Жылэтеж Сэлэдин, режиссер Шэрджэс Мухьэмэд, звукорежиссер Макаровэ Галинэ, операторхэу Тхьэгъэзит Руслан, Пхъэней Анзор, Хьэнэ Альберт сымэ, режиссерым и ассистент Абазэ Ленэ, ПТС, АВМ ещанэр, АСБ етхуанэр. Адыгэ творческэ объединенэ 1303 гъэ.